Na khensa na le ka siku ra namuntlha ni mi vona vamhani hinkwenu ku saseka ku ri n'hweti ya hina hi ri ku titwisiseni leswaku hi vamhani hi na nkoka. A-a, langutani papa lava mi nga tshama na vona kwalano na vana valavo, hambi va ri varhangeri, loko mina na n'wina hi nga ri kona a va ta va nga ri kona. Hikokwalaho ni nge a hi tibeneni swifuva hi ku hi hina vamanana hi va nkoka. Va ka hina, mina hi mina Beka wa ka Ntsan'wisi, i hahani wa tihosi, i hahani wa van'wanati. Ni vuyile ka n'wina nakambe. Namuntlha ni vuya hi ndlela leyi. Ni lava hi hlaya eka Genesa chapter 12. Ni lava ku hi hlaya hinkwayo, kambe mina ni ta mi tshahela tivhese leti ni lavaka tona laha mi nga ta twisisa ku ni vulavula hi yini. Nhlokomhaka laha yi ri, Xikwembu xi vitana Abrahama. Kambe mina ni ri, u n'wi yisa kwini Lota? U n'wi yisa kwini Lota? Vonani, Hosi Xikwembu xi ku ka Abrahama, Suka etikweni ra rikwenu, u hambana ni maxaka ya wena ni va ka n'wina hinkwavo, u ya etikweni leri ndzi nga ta ku komba rona, kutani ndzi ta ku endla tiko lerikulu, ndzi ta ku katekisa, ndzi kurisa vito ra wena, u ta va xihlovo xa mikateko. Na hundza la, ni lava ku hlaya ka verse 4. Hiloko Abrahama a suka a famba hilaha Hosi Xikwembu xi n'wi leriseke hakona, kutani Lota a famba na yena. Loko Abrahama a suka eHarani a ri na malembe ya 75. Verse 5, Kutani Abrahama a teka Sarayi nsati wa yena na Lota n'wana wa makwavo ni swilo swa vona hinkwaswo. Ni ta tlhela ni ku n'wina hi n'wexe mi hlaya chapter 13. Laha Abrahamu, Xikwembu xi vulavula na Abrahamu, xi n'wi lerisa kahle, xi ku, Teka ndyangu wa wena mi famba. Lavan'wana lava va rivala. Abrahamu u bayizile, na ku tirhisa rito ra ku bayiza, a teka na Lota. Loko mi yi hlaya kahle na le ka chapter 13, mi ya kuma leswaku ku ve na ku ka swilo swi nga fambi kahle le mahlweni, ku fikela laha Lot a sukaka a ya ka ndhawu yin'wana, Abrahamu swilo swa yena swi famba kahle. Xikwembu xi vulavule na Abrahamu laha ntsena, a xi vulavulangi na mhani Sara, a xi vulavulangi na Lota. Number 2 lexi ni lavaka mi xi dyondza, loko va fika le a va fanele va ya kona, ku ve na swin'wana varisi va vona swilo swi nga fambi kahle. Loko Lota a suka, Xikwembu xi tlhela xi vulavula na yena. Ku ya hi mina, Xikwembu xi vulavule na yena a nga endli swona, o teka na van'wana lava va nga laveki a famba na vona. Mara mhaka ya mina ka siku ra namuntlha i ku, ku na vanhu n'wana mhani evutomini bya wena a va laveki. Ku na vanhu lava u lavaka ku famba na vona a va laveki. Ku na vanhu lava u va koka-kokaka u twa onge loko va nga ri kona wena u nge hanyi. Va kona entirhweni, va kona ka sosayiti ya wena, va kona etikweni, va kona kerekeni. U twa onge loko va nga ri kona kereke yi nge fambi. U twa ingaku loko yena a nga yangi kerekeni mi koka-kokana mi ri two swilo swi nge fambi. Vona, ti-interview ta ku tsandza wena hi ku va vite wena ntsena, va ku tanani hi ri ku na ti-post tin'wana hala, u koka-koka na un'wanyana va ya teka yena hikokwalaho namuntlha wa n'wi zonda. Twisisa n'wana mhani, a va nga te va lava yena, a va ku va lava wena u ri wexe. Ku na swin'wana hi koka-koka na vanhu emimitini ya hina hi nghena-nghena na vona, ta ku tekela nuna girl. Ku na van'wana ha va koka-koka, kun'wana u swi twa ku loyi wa n'wi twa na wena mani, u tiva na leswi nga hansi ka mbhedo wa wena, a nga tshama a nghena kamareni ya wena mara wa ku tivela. Me na tsaka loko vanhu va ni tiva va nga ni tivi hi swona, na tsaka loko va tiva mavunwa hi mina me ni tiva ntiyiso hi vutomi bya mina. Mhani, yima ni ku byela, va susi evuton'wini bya wena hi mhaka ku va ha ri kona, that's why swilo swa wena swi famba. Hi mhaka ku va ha ri kona, that's why xikhongelo xa wena u twa ingaku a xi fiki. Vona, Yesu kun'wana a va sukela nyana, a ya mahlweni nyana a ya khongela. Va sukeli. Van'wani evuton'wini bya wena a va add na value. Loko va languta kahle, u lavisisa kahle, u ta swi vona ku loyi a ngo ni pfuna hi nchumu, and a ni kumi nchumu ka yena. Mara loyi a ni kombisaka swilo swa kahle i Xikwembu xa mina, i Kreste Hosi ya mina. U n'wi byela ku, hey, ku ri vana va mina, vana va mina, mundzuku va ya ka ti-interview. Va nge pasi. A te n'wi byela, yena, languta, a hi languti mhani wa mina, a hi languti munghana wa mina, ho hleva mina na wena, hi two. Languta, i ku byerile loko vana va he va ya ka ti-interview, a nga ku lelanga. Loko va vuya mataku i ri yini? I ta ku he hina hi nga swi tivi na ku n'wina i lo pfuka lowa n'wana a hlamba a famba, ho vona ku va n'wi tekile hi mhaka ku wa swi tiva ku a nga ku lavi vuton'wini bya yena, wa n'wi fositela. Swihundla swo tala a nga ku byeli, u ya u ya swi kuma hi wexe. N'wana mhani va susi, va sukeli. Na loko va vulavula u twa ku ha hina phela a hi na stress, and lava ku vulavula ngopfu u twa ku hina a hi na stress, ha mina hi vile munhu ni n'wi yisa kwini kwini, i mani la nga te na yena, he phela loyi a nga te wa ku lava, hi wehe ngo ti lavisa. Hi wena mavulavulelo ya kona wa twala la ku ri swin'wana a swi tshamisekangi. Na hambi u ti themendhela ngopfu la wa twala ku swin'wana a swi tshamisekangi sesi. Swin'wana wa swi vona ku a swi kahle. Vanhu lava ni dyondze ku vanhu lava va nga na swilo swa vona swo kahle swo tala va vulavuli. Ho hlamala ku xi he xi he va ku i driver movha u ku xi he hi mhaka yini a va vulavuli. Wena u vulavula ngopfu. Namuntlha ka n'hweti leya va mhani va susi. A mi tshami swi ya ka ti-society, no mi nyika xikombiso kumbe kun'wana. Munhu wa kona a yimayima ngopfu a famba a ringetela munyu, a nga tirhi nchumu ene a mi n'wi voni n'wina. U famba a ringetela munyu, a tshama hansi a kuma lava a ku eyi munyu lowu mi swi bile n'wana mhani. Ivi loko a heta ku ni karhele ngopfu, loko mi ya languta kahle a ku tirha n'wina, ya nga ri ku endleni ka nchumu. A lo tshama. Mara hi mhaka ku a mi n'wi voni, wa mi tirhisa. Ku tirha n'wina mi tsemelela ka muxeki wa na hi mikwana a famba a kha a testa na ku sweka a nga swi koti. Mo n'wi vutisa, a nga koti nchumu munhu yaloye. Mara la va suse n'wana mhani, va suse emutini wa wena. Wa swi tiva ku why swa muti wa wena swi nga fambi? U va nghenisa na laha va fanele va nga ngheni kona, u va nghenisa na le tikamareni. Va lava yini tikamareni ta vona? Ta vona wa ti tiva? Va suse sesi. Na ku n'hweti leyi loko ya hela u suse na vanhu lava u nga na vona u swi vona ku a va ku endleli nchumu, phela wa fositela, wa va fowunela va ku fowuneli. U twa ku xi a no ka ni nga ri na airtime n'wana mhani a no va busy. Wa wu busy hi mhaka ku va swi vona ku kahle kahle a wu va swona. Va suse n'wana mhani. U nga fositeli vanhu va ku rhandza loko va nga ku rhandzi. Rirhandzu a wu ri fositeli, ri ta kahle, ra ti twisisa, loko ri ku lava ra ku lava. Wena hi wena u va landzelelaka. Va ri la a teka na Lot ni ku nhlokomhaka ya mina u n'wi yisa kwini Lot, hi ku a nga laveki evuton'wini bya wena. Leswi mikateko u ya ku yi kumeni, a nga te papa ni la ku nyika na Lota. Wa vona ku nga rhwalarhwali vanhu la, we u le ku va rhwaleni, i va veke makatleni. I twa ku a swilo swa mina swi nge fambi loko a nga yi a kerekeni, swi nge fambi loko a nga endli yini yini, swi nge fambi hi swa ku swi nge fambi, swa wo swi ta famba without yena. Phela hi Xikwembu. E-e, e-e, na ala. Ti rhwali sesi, ti twisisi, ti tshembi ku u na mani. Loko u tiva ku u na mani, u n'wi susa Lota. Namuntlha ni kombela ku mi ya n'wi susa Lota. Ni fowuneleni mina, mi ku mama Beka, Lota a hi nga n'wi voni, hi n'wi susile, u ni tsonise swo tala. I ni onhisele vukati Lota, u ni onhisele swa vana va mina, u ni onhisele ntirho Lota, u ni onhele swilo swa mina swi tshama swi famba. Hi mhaka ku a ni n'wi kokakoka, ni twa onge loko a nga ri kona a ni hanyi. Ende i ku hleva njhani Lota wena? I ku hlevisa swin'wana Lota. Wa ku vavisa ende i tlhelela ka yena. I tlhela ta byela hina ku hi hina swin'wana loko a hi nga lavi ku ku byela. Loko ho lava ku ku byela mhani a wu ta rila wena. A ta ku xi phela kahle kahle tolo a ku yini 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 yini. Mavila kahle kahle mina a ni swi lavi ku munhu a ta hleva ka mina. And loko va ni hleva ni twa ni tsaka, swi vula ku ku na xin'wana ni xi endlaka xi va twisaka ku vava. Ku na xin'wana ni xi endlaka ende talenta ya mina i talenta ya mina u nge yi susi. Susa Lota n'wana mhani. N'wi suse emutini wa wena, n'wi suse eka swilo swa wena leswi u swi endlaka, u ta vona swilo swa wena swi famba. Phela va ku tsone project wena hi mhaka ya Lota. Mo ni mi byela mhaka yin'wana ni nga tshama ni hlangana na yona. Loko swilo swi kha swi famba swi famba swi famba evuton'wini, wun'wana a suka a ya byela van'wani, a va byela kahle, a rivala ku vanhu loko u byela 5 wun'we u ta vula. A ku e, mi nga n'wi nyika leswi na leswi na leswi na leswi na leswi, a ko va nchumu. Ma tiva swi ni vava swi nga ni tlerisi, mara ni suka siku rin'wana ku Xikwembu xa mina xi ta humelerisa swin'wana. Papa a nga papa a ta ni swi vona ku lava loko a tlhela a ta ku he na mina he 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 he, a kha a swi tiva swa ku wa ni vavisa. Ivi ni endla yini? Ni ku e-e a ni tirhi hi yena loyi. Papa a humelerisa swin'wana swa ku bo. Ende u ta endla u va na ndzhuti na loko ka yena u nga ri na ndzhuti. U ta ku endla u va wa nkoka na loko ka yena u nga ri wa nkoka. Ni swi tiva leswaku evuton'wini bya mina na loko no suka eka misava leyi, matimu ya kona ya wena matimu ya kwini? Hi ku u dye xinkwa, u dye mpandzwa wa vuswa, hawa xi kona lexi van'wani va nga ta sala va xi komba va ku mukhegula lavaya va endlile, swi tirhekile. Hi ku susa Lota. Ti-project ta mina to tala ni onhele hi va Lota. Swilo swo tala ni onhele hi va Lota. Mara n'wi susi u vona ku nge hanyi na. Vamhani wa mina, susa lota namuntlha mi ni fowunela mina. Ha nwa tihosi, ha nwa van'wanati, ni ri n'wi suseni lota. Papa u vulavula na wena, u vulavule na wena, wa swi kota ku yimbelela wena, hi mhaka ku koka na lota u ku endla u ku kokela hansi, u nga ha yimbeleli, a wa ha swi koti ku yimbelela. Ene wa swi kota, mara hi mhaka lota i ri a wu swi koti. A ni ri u chava ku talenta leyi u nga na yona loyi yi ta pfala ya yena. I mhaka lota. Tibuku ma mi pasa kahle sesi, a mi pasisa swin'wana, mo tlurisa swin'wanyana, mara hi mhaka ku ma nkokakoka ku ntirho hi nge wu kumi, ntirho hi nge wu kumi, ntirho hi nge wu kumi, ku u fana na yena. N'wi susi mani wa ku dileya, n'wi susi lota, u hlwerisa vutomi bya wena. A-a, n'wi susi, a na ha la ku twa u vulavula hi lota. Swin'wana no chava ku byela ku loyi kahle kahle u to zo suka n'wana mhani, u dileya vutomi bya wena. N'wi susi lota. Papa u vulavula na mina, a nga vulavuli na vamakwavo wa mina. Papa u vulavula na mina, a nga vulavuli na mhani na papa. Papa u vulavula na mina, a nga vulavulanga nuna wa mina. Papa u vulavula na mina, a nga vulavuli na vana va mina. U vulavula na mina ku ni endla ntirho lowu a ni viteleke wona, mara mina na ha va koka ni va tisa laha va nga lavekeki. Va suseni ka siku ra namuntlha. Ni pfumeleleni ku vula na le ka nkarhi wa sweswi swo ku mina na n'wi susa Lota ti xifuva mhani. U ku Lota ni lava u languta ndzhaku. U ku Lota n'wi languti hi S. U ku Lota i khale u karhi u dileya vutomi bya mina, suka. N'wi languti Lota, u tlhela u swi monyela, hambi u ku vula ku xihi xi ti endla xona, xi ti totatote na swilo. U ku no ku byela vile ti toti ngopfu ku ta kota ku n'wi byela Lota suka evuton'wini bya mina. U tlhela u n'wi endla hi kahle. Lota suka, u ta vona vutomi bya wena byi saseka. Ni mi rhandza hinkwenu emakaya, ni mi vona mi tshame kahle, mi kuma mabeka Lot ha n'wi susa. Na humelela ni nga ri na yena Lot, ni humelela hi mhaka ku papa u vite mina, a nga vitangi Lot. Ku dilewa ka mina a ku ri mhaka ya ku ni famba na Lot, kambe sweswi hi ku na n'wi susa, na swi tiva eka 2020 ku karhi swi nga endleki, mina ni ta humelela eka rona. Ni mi rhandza hinkwenu emakaya, hlayisekani.